Pinya bangka nili nali tum afan Karbi Anglong arlo kiklang Voreng Awarsai APHUTHAK silabangso video along nang than pachini pod ikpo lapen ka apply nang dit abang ta ko son malapen ko pipia documents nang man last date ko man tuma lai hui kadu ka ve details bang nang litum kai kia son labangso video arlo si thek ponong ikpo tangte aprang si KARDOM kadu ka ve Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara tu ana fastame lapen nali tum jong sika chinghuan lapen ka jinso do bolte LABANGSO का YouTube channel labang subscribe krepin pen dam der no jong sinali tum ka chinghon ka jinso avi pulote nali tum subscribe krepin pen le dam ta thang ningoi e tangte nali tum latest update kilong veria fan pulotang te nali tum LABANGSO video description along stame telegram channel link do LABANGSO link along nali tum ber pen telegram channel long nang join don igon lalo pulote nali tum latest Voreng Awarsai update bang nali tum hodak long pon ikpo tangte pini LABANGSO Karbi Anglong arlo kiklang Voreng Awarsai a details le lang polonang. Pada Karbi Anglong district jadi cari mate district ikot sahin bensta me Voreng Awarsai bang paklang pon iklo lapen Voreng Awarsai laki hini paklang pon iklo ingsi bang ke driver apos lapen ingsi bang ke pigeon apos apan advertisement al stame dak pipon iglo nasinali tum jong si LABANGSO details lain pulte nali tum stame LABANGSO video description along stame link long ikpo LABANGSO link long ber igon lapen details nali tum dak pen download pon ikmelo ing sia bangke nali tum dak thek pon long ikpo non screen along nili nam piklang pon ikpo ing sia bangke dak Peon apus director driver lapen ing sia bangke dak Peon apan hini advertisement pipona lasinali tum wang penstame download pon ikmelo lasinili pathiak pe nonali tum LABANGSO advertisement allu along ko ppc ki tongma LABANGSO APHUTHAK nang than pachini pon ikpo lapen lalo ing sia bangke la advertisement office of the district and season judges Karbi Anglong difu Assam hin Assam lo lapen dak apply dake tok pon bang non lang pon lonang aprang sinali tum lang pon ego dake tok pon ko pipima application are invited for the citizen of India defend under article 5 and 6 constitution of Indian for filling one number exciting vacancy code Peon in the establishment of district judges Karbi Anglong difu Assam the pay scale SSO below nali tum dak lang pon ego salary kon anma lapen apus bang dak kado ka dak ingsi do apus sening khang abang phetum nali tum jogdun igon nem apus bang code Peon la lapen dak salary bang dak 12,000 and 52,000 anali tum long pon ikpo maximum qualification bang dak class 8 pass ta chok lapen category dak OBC lapen OBC apan CP pon la lapen eligibility bang la sona the candidate must be an Indian citizen abang phumate abang pinang pola pen second bank the candidate must possess the maximum education qualification of class 8 standard and those who have passed SSLC or above shall be eligible to apply for the said post LABANGSO post upon class 8 pen chinglok pen penan ansarli abang phitum stame jogdon iklong pusi dak tokpon lapen age limit bang 18 to 40 years ang bang molam abang phumate abang phi an dak jogdon long ikpo lapen kai planning a process ma son lo kai planning a process la bangke standard form along si fill up pon ignang po lapen kadu ka vi ada nalitum details bang fill up dan ignang po lapen address along ke tok nang la bangke la sona to the districts season judges Karbi Anglong difu pin number 782460 lapen la last date of receipt application man LABANGSO chiklo 30 June 2023 till 5 p.m. anta apor bange do igla lapen the application must accompany with the following dak penang ando signature photographs live nalitum photo along nalitum signature sipinang pon la photo pa bonadim lapen cell attested do thainang pon asontina documents along ta lapen driving license bangke kenang sot la lalo lapen the candidate must provide their phone number in the application form right hand of the top of the standard form in red ink pen nalitum kolom ake mate sahi ake mestame la standard form athak nalitum mobile number tokdon iknang po lapen affidavit alod nang po I have passed class 8 but not class 12 higher secondary is also required la class 8 ki pass tang to mang affidavit alod nang kokpo lapen number 3 long dak tokpon pen ando nalitum langpon igon dak thekpon longi
lapen nali tum la dak website do dak interview des tame labangso website long si upload ikpo lapen dak tokpon bang ding olas nali tum langpon that iko lapen nilinon di tum han puthan nampe langpon tupo driver apus apan nampe langpon tupo lapenon la hini bang kala bang driver apus lo lapen la tala ingsiwed department pen lo office of the district season judges pen lo advertisement number nali tum dak pen langpon la sidak ke tokpon tala solna ppc tokpon manon langpon lo na aprang sida ke tokpon nali tum thekpon long igi dak langpon igo application in standard form and invite for the attending male candidates for engagement against one unreserved temporary post of driver temporary aphancho dak lapen contenting gc basis in the established of the undersigned on fixed salary dak 15,000 nali tum longpon ikpo par man mata chiklo jonte nali tum 15,000 bangai longpon ikpo lapen dakta kadok abi pen ingsia post dola sining ki hanga bang phu abang phi bang pu pelo lake only male candidate afan lo provide pen lapen eligibility bang ason lo LMV driving license bang adak donang pola pen dak candidate must not be less than 18 years penta akikom candidate nang po 18 years athak nang pola pen maximum qualification da class 8 bang pass nang po the pen number 5 long talk sona preference will be given experienced candidate experience to tang nang pola pen ka apply ning bang same process lo the pen last date hai huite dak kadok waiting siverla amoni liela pion apus apartmenta nang thanik lo sono dak skitok on the sub same ang selo dak standard form along nalitum mobile number bang ke red ing sahiya ke airpens tamen nalitum tok don ik nang po na pen 2 copies of recent color photo passport size nang po la pen number 2 bang documents ke nang bang son la experience certificate if any la pen all self attested testimonial in support their educational qualification and caste certificate nang po la pen kado ka vetan nalitum kado ka documents ke do ana documents along tan nalitum amen bang ke chitok don ik nang po mati signature pinang po la pen dak lason la pina anda ke tok pon do nang litum la bang lang ponigon ing siver lo ke tok pon bang la pion apus apen terms and condition bang ke lasi ning ke hang abang phu atum nang litum prabjin pen jogdon igon kilong long le bang kapre kalam lo stame karbi tum le paprang lo te karbi khai bang longi mini jola solam lo lasi ning hang abang phu tum jogdon igon nang litum le jogdon de stame ki jogdon tum do ta hai mini lasi la bang so video nang litum an master on share igol apen channel LABANGSO YouTube channel labang kenali tum kaching hon kajin sudo pulde subscribe mo jongsi kaching hon kajin sobi pulo tenali tum subscribe preda chok thang ningoi e lalo lapen misen comment nali tum pigon lapen LABANGSO advertisement alo bang nali tum fan telegram channel long nili already pig elo dak lang nang join dona lapen nali tum long equal lapen standard form ke apply forms tame nili telegram channel long si pig dadlo lapen nali tum dak pun download igon lale nalitum jogdon igot nangte pinya video lang mangla pathiek pela anchalo asipina puthot kaprega video lang chitong nang tang domi thakme ka dukawe karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra doan phastame nilhin pen